Тӑватӑ номинаци, 400-е яхӑн ҫын. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ «Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем» пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем те паян пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑри шкул тулашӗнчи ӗҫсен «Эткер» центрӗпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тата Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерстви йӗркеленӗ «Эпир Яковлев мӑнукӗсем» пултарулӑх конкурсӗ кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Апла пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ тӳресене чӑннипех те тӗлӗнтернӗ. 300 ытла ӗҫ пӑхса тухма пӗрре те ҫӑмӑл пулман теҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та ҫак ачасем эпир чӑваш чӗлхине юратнине, культури, традицине, чӑваш юмахӗсем юрри ҫинчен калаҫнине паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та пирӗн ҫамрӑксем, вӗренекенсем хӑйсем чӑваш ен ҫинчен мӗн пӗлнине, вӗсем паллӑ ҫынсен ҫинчен мӗн пӗлнине каласа парни пире савӑнтарать. Тӳресем ӑмӑртӑва хутшӑннӑ сӑвӑсемпе хайлавсене тата видео ӳкерсе кӑтартнӑ ӗҫсене тишкерсе тӑватӑ номинаципе хакланӑ. Ҫапла «Яковлев сӑмахӗ» номинацире Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси вӑтам шкулӗнчи 8-мӗш класра пӗлӳ пухакан хастарсем мала тухма пултарчӗҫ. Эпир ку юмаха Йӗпреҫре этнографи магазинӗнче ӳкертӗмӗр. Эпӗ ашшӗне те кашкӑра та вылярӑм. Эпӗ ҫемьери ывӑлӗ пултӑм, Элекҫей. Эпӗ вӗсен амӑшне вылярӑм. Ӳкертернӗ вӑхӑтра пирӗн ялсем шӑнсах карӗҫ. Пире кайран вара музейра ӗҫлекеннисем кӗртсе чай ӗҫтерчӗҫ. Чӑвашла ӗҫсемпе пӗрлех тӳресем вырӑс шкулӗсенче вӗренекенсен пултарулӑхне те тивӗҫлипех хакларӗҫ. «Яковлев сӑмахӗ» номинацире ку чи мала медиацентра ҫӳрекенсем пӗрремӗш вырӑн тивӗҫрӗҫ. Мӗн ҫинчен калать-ха ку? Эппин, шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслӑрах ҫулхи ачасем те ҫак ӑмӑртусене хаваспах хутшӑнни, вӗсем чӑваш чӗлхине юратса шӑкӑл-шӑкӑл чӗкеҫ чӗппи пек калаҫма пултарни, юрлама, ташлама пултарни, чӑваш тумне тӑхӑнма юратни, пӗр-пӗринпе хутшӑнни тӑван чӗлхепе, паллах, вӑл савӑнӑҫ кӳрет тата шанӑҫ кӳрет. «Чӗрӗ сӑмах» номинацире Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренекен Елена Сергеева палӑрчӗ. Уҫӑлма тухнӑ шӑши ҫури сӑвӑпа вӑл уява пухӑннисене савӑнтарчӗ. Хӑй хура ураллӑ, хӗрлӗ ҫӗлӗклӗ, куҫӗсем сиксе тухас пек, сӑмси кукӑр. Эпӗ умӗнчен иртсе пынӑ чух хӑрах урине ҫӳлелле ҫӗклерӗ те унтан кӑшкӑрса ячӗ-ҫке. Конкурс пӗтӗмлетӗвне пуҫтарӑннисен пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе киленнисӗр пуҫне Иван Яковлев пирки ӳкернӗ кинофильма пӑхма та, аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пурнӑҫӗпе кун-ҫулӗ ҫинчен ытларах пӗлме те май килчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.